DCGB, ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainim tigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marenaga mga tugang uya po ang mga bareta ngunya na Huwebes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, pagselebrar kan Pasko sa Albay matuninong alagad masabaw. Pwede nang agian ang gabos na klase ng vehikulo para sa mga darakulang truck ang Maharlika Highway sa Santa Elena, Camarines Norte matapos magrasay ang daga. Sa lado nasyonal, mga empleyadong daipa nakakaresibin in 13th month pay pig-inganyar na mag-sumiter ng reklamo sa saindang mga employers. Philippine National Police naka-alerto kasabay kan anibersaryo kan CPP-NPA ngunyan aldaw. Sa ibang nasyon nagkaparang persona gadan anibayrido sa buminagsak na Azerbaijan plane sa Kazakhstan. Sa lado ng Karawat, Converse de pinaporma Admiral ko sa skor na 110, 94 sa PBA. Ngunyan sa detalyes kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nakauli na sa sendang harong kasudma ang mga pamilya sa Legazpi City na nagsabat kan Pasko sa iba-ibang evacuation centers. Ini matapos magkapag-resto nin mga pagbabaha sa nagkaparang barangay dalan sa padagos na pagbagsak nin uran kausa kan share line. Sinabi ng Alkalde Pino Garbin kan Legazpi City na makaskas na nagpautob nin forced evacuation kan Disyembre 24 nin Banggi para maidara sa ligtas na lugar ang mga apektadong residentes. Sa ngunyan, nakabalik na sa kanya-kanyang lugar ang mga naapektaran. Sa ibong kini, inivisual kan alkalde ang mga barangay disaster risk reduction and management officials na magtinir na alerto asin bantayan ang mga pamilya sa mga harbabang lugar in kaso magpadagos pa ang maraot na kamugtakan nin panahon. Nagabot na kasuwapon sa Kabikolan ang dosing truck na may kargang 20,000 na family food pack sali sa National Resource Operations Center kan DSWD sa Pasay City. Ini ang napahayag kan DSWD Bicol kung saan ang mga family food packs gagamiton bilang augmentation o dagdag na ayuda sa komunidad na grabing naapektaran kanuminaging Bagyong Christine asin Pipito. Siniguro kan DSWD ang supisyenteng supply ng relief items sa sinibapang suporta na itatao sa mga apektado kan kalamidad asin sa maraot na panahon. Kay bana na ang share line. Miyaras tanto ginibo ang road clearing operation sa barangay Borabod, Libon, Albay, kasunod kan makusog na bulos nin uran
kausa kan Shareline. Pinanginutan kan Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council ang paglinig sa mga debris o ragpa para masiguro ang kaligtasan kan mga motorista asin mga tsoper nin iba-ibang klase nin vehikulo. Inabisuan naman ang mga motorista na magdubli ingat asin sunodon ang mga pagarumdom para sa kaligtasan kan gabos. Sarong makulor na selebrasyon kan Pasko ang itinao kan ako Bicol Party List sa mga aking pasyente kan Philippine Children's Medical Center sa Quezon City si Rarom kan programang Paskong Tarabangan. An special Christmas party nagtaonin kaugmahan sa paagi kan pag-utob sa mga Christmas wishes kan mga aki sa paagi kan mga kawatan mantang ang sindang pamilya na tawan maning grocery packs asin bagas. Apere kani nagtauman ang ako Bicol nin 30 television sets asin mga digibox para sa mga kwarto kan hospital para magtaoning kaugmahan sa mga pasyente mantang nagpapabulong. Ang proyekto na realisar sa tabang ninda House Speaker Martin Romualdez asin Congresswoman Yeda Romualdez. Sigun kay ako Bicol Party List Representative Elizaldico, ang Paskong Tarabangan simbolo kan pagmamalasakit asin pagkamuot kan ako Bicol. Dayman napiglingawan kan ako Bicol Party List ang mga aki sa North Caloocan. Nagkaigwaman ng Christmas party asin iba-ibang mga aktibidades, araw kan magic show asin entertainment mantang nagtauman nin mga pagkakan grocery packs para sa mga aki sa sendang pamilya. Nagpawagas ang Philippine National Police nin dagdag na tauhan sa Highway Patrol Group sa Rolando Andaya Highway sa Camarines Sur para imanihar ang bulos kan trafiko. Ini kasunod kan matinding trafiko dalan sa road repairs asin padagos na paguran kausa kan Shareline. Sinabi kan PNP, ipinautob kan HPG ang 30 minutes interval mantang nagtatabang naman ang mga polis sa pagbabantay kan mga ekipahes kan Department of Public Works and Highways na ginagamit sa pag-irahay kan tinampo. Binukasan man ang mga alternatibong rota para sa mga light vehicles araw kan Sipokot, Camarines Norte o kaya Sipokot, Camarines Sur asin Santa Elena, Kapalonga, Daet, Camarines Norte. Pasabol na sa gabos na klase nin lunadaan apera sa mga darakulang truck ang sarong linya kan Maharlika Highway sa Sitio Paraiso, Barangay Rizal, Santa Elena, Camarines Norte. Poon kasubagong maaga. Sa abisong ipinaluwas kan DPWH Bicol, pigtutugutan ng maglaog asin magluwas ang mga motorista sa Camarines Norte, mantang pwede man giraray mag-agi sa Andaya Quirino Highway sa Camarines Sur. Dahil mapwedeng gibuhon na alternate route ang Santa Elena Kapalonga Coastal Bypass Road dahil madiklom asin mahalnas ni marahay ang tinampo. Sa ngunyan, nagpapadagos ang monitoring asin pagtaon ng aksyon kan maintenance personnel asin mga ekipahes kan DPWH. Sagkod dyan na hapon na sana ang itinaltag na Motorized Assistance Centers kan DPWH Bicol sa iba-ibang parte kan Kabikolan bilang parte kan sendang lakbay alalay program ngunya na holiday season. Ang operasyon kan Motorized Assistance Center nagpuon alas 8 nin aga kan Disyembre 23 sagkod alas 5 nin hapon ngunya na aldaw asin ibabalik alas 8 nin aga sa Disyembre 31 sagod Enero 2 kan masunod na taon. Enot ng sinugo ni DPWH Regional Director Virgilio Eduarde ang mga district engineering offices na makipag-coordinar sa mga kontratista kan mga ipinapatrabaho na proyekto sa mga national road para magbugtak nin traffic advisories. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta.
an iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ini po si Alfred de los Santos kang ang probinsyano party list. Ang Pasko ay sarong panahon ng pasasalamat, buda, pagpadaba. Pipapangadji ko po na magdara ini kikaugmahan, asin paglaom sa lambang saro sa to. Asin magpuon kita kisarong mas magian at maugmang taon. Sarong taos pusong pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa sato gabon. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asikang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ka sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanluaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaipuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, Provinces at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Si FEM, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si FEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwakang kulangi. Serbisyong Imperial, terminan niya tong malalaoma. Si FEM Imperial na patabaan kulangi. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit.
doble-doble with Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pack! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Mga padaba kong kay Manwa, ini po ang saindong servidor, City Councilor, Manny Kulaway Ribaya, Canligao City. Agum ko po si Board Member Dr. Eva Lopez Ribaya, Antad Sidiri, kan St. Stephen Optical Clinic, Ribaya Optical Clinic, asin ang Putok Bulaluhan sa Kalsada, Ligao City. Ngunya na Pasko, ini ang panahon kan sa tuyang pagserebrar sa kamundagan ni Nenyo Jesus sa sabsaban. Ipamati ta asin ipailing ang banal na kahulugan asin espiritu kan Pasko. Importante ang pagtarabangan asin pagkasararo sa pagpamibi para sa luway-luway na pagbangon gikan sa perwisyo na dulot kan kalamidad. Sa Giraray, ini po ang saindong servidor, Ligao City Councilor, Manny Kulaway Ribaya, Board Member ng Sigma Lambda Pi, 3rd District of Albay. Kasabay ang sakuyang buong pamilya, asinagom na si Dr. Eva Lopez Ribaya, minapaabot ning magayang-gayang Pasko, asin progresibong bagong taon sa Indogabos. At bukas ay araw ng Pasko. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. Ang San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Pasko na! Ilabas! Buksan na ang San Miguel Pale Pilsen at mag-beer call. Drink responsibly. Feliz Navidad. Ini si Mayor Alan Arandia kan piudaran maut magpaabot nin maugmang Pasko asin muuswag na banwaan. Naglalaom ako kaibaan sa kuyang mahal na esposa Banji Canyaveral Arandia na maging angat kita sa ngaran ning pagkabuhay, ekonomiya asin sa iba pang aspetong pangkauswagan kan sa tuyang banwa. Daimi kamo pababayaan sa pagtabang anuman ang mga kadipisilan kan panahon. Gilayon ini si Mayor Alan Arandia sa ngaran kan sa kuyang agom Banji Arandia asin mga kahimanwa. Extending Merry Christmas and a Happy New Year sa labon. Feliz Navidad. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy kap. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalyas kan Bareta sa Lado Nacional. Itinaas kan Philippine National Police ang saindang seguridad bilang preparasyon sa pagsakyada kan New People's Army asin Partido Komunista kan Pilipinas kasabay kan saindang founding anniversary ngunyan na aldaw. Sigun kay PNP Public Information Officer Brigadier General Jean Fajardo ang mga commander sa mga harayo asin isolated police station na pigkukonsiderar na madaling sakyadahon, sinugo na pakusugon ang sendang defensa tanganing day maging biktima ng pananakot asin ambush. Dahil lang sa pagkakadakop sa mga lideras kan NPA, dahil ipigwarang kwenta ang posibilidad na pagbalos kan mga rebelde kasabay kan CPP-NPA anniversary. Piglinaw man kang pulisya na dayninda o daysinda madeklarar nin suspension o police operation kontra sa mga rebelde dahil pigagamit ini kan mga rebelde para sa pagsakyada. Siniguro ni House Committee on Legislative Franchises Chair Congressman Gus Tambunting na komitido ang Kamara de Representante sa pagsiguro na may magkakanigong supply ng kuryente sa nasyon. Inang tinawanin doon kan kongresista matapos ipaapod ang energy stakeholders para aramon ang paghahanda sa posibleng epekto kan severe weather condition araw kan La Nina sa supply ng kuryente. Base sa datos, 200 na critical transmission projects ang nakalinyada susug sa naprobaran na 2023 Transmission Development Plan. Alagad ang mga proyektong ini na atraso as hindi uminabot sa target na deadline. Sinabi ni Tambunting na maski may magkakanagong power generation capacity and electricity producers, ang kakulangan sa transmission system sarong patakot sa power supply deficit. Naglalaom si NFA Administrator Larry Lacson na may babalik ang tiwala kan publiko sa National Food Authority. Nagprobisa si Lacson na mas gusto nindang mapagserbihan ang mas dakulpang mga Pilipino ngunyan na Pasko. Sa sayang mensahe, naglalaom si Lacson na mabalik sa NFA ang tiwala kan mga Pilipino sa paagi kan pagtaon nin abot kayang presyo nin bagas. Sa irarom kan rice tarification law na bawasan ang diretsyo kan NFA asin ipigpatutok sa pagbakalin paroy sa mga local government o sa mga lokal na paraoma para sa rice buffer stocking sa pangangaipo sa panahon ng kalamidad. Bareta hali sa ibang nasyon. Sarong Azerbaijan Airlines plane na nag-ooperate in flight J2-8243 hali sa Baku, pasasiring sa Grozny, ang buminagsak sa paagi nin emergency landing sa Aktau, Kazakhstan. Nasa 60 katawo ang lunad kini kasabay ang 62 na pasaheros asin 5 crew members. Sa pagyunot na informasyon, ang pagbagsak kausakan bird strike dalan sa maybog na fog sa Grozny Airport ang eroplano enot nang nag-redirectan sa indang rota sa
makakakala asin pagkatapos sa Actao sa oras kan emergency landing day nakareceive ng clearance ang crew para magugpa sa Grozny. Ang mga pasahero hali sa iba-ibang nasyon, 37 hali sa Azerbaijan, 16 sa Russia, 6 sa Kazakhstan asin 3 sa Kyrgyzstan. Nagpahayag din pakikidumamay ang airline company sa mga pamilya kan mga biktima asin siniguro ang pagtaon ng suporta. Sa lado ng Karawat, dinaog kan Converge Fiber Xers ang Meralco Bolt sa skor na 194 sa sendang Christmas Day game sa nagpapadagos na PBA 49th Season Commissioner's Cup. Ini ang ikaapat na sunod na gana kan Fiber Xers na igwana nin anom na gana asin duwang pierde mantang ang Bolts may tulong gana asin duwang pierde sa kawat na ginibo sa Araneta Coliseum. Nangenot sa Converge si Jordan Heading na nagkamada ng 30 puntos mantang 24 puntos man si Chick Diallo. Nasayang naman ang 29 puntos asin 18 rebounds ni Bolts import Akil Mitchell para sa iyang team. Ultimo sa detalles kan Barreta ang kamugtakan kan panahon. Nasa linya ang Pag-asa. Apo, para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, kunyang ika-26 ng Disyembre, bale po ang Intertropical Convergence Zone ang nakaapekto sa Mindanao at ang Northeast Monsoon naman ay nakakaapekto sa Northern Luzon. Bale po ang pinakamakakaapekto sa atin, digdi sa Bicol Region ay itong localized thunderstorms. So medyo mahina na po ang epekto nitong shear line dito sa Bicol Region, kaya asahan natin na improved weather na tayo kumpara sa mga nakaraang araw. Ito nga yun sa Bicol Region at magdadala ito ng bahagyang mapanganuron sagod sa mapanganurong kalangitan na may pulong-pulong pag-uran, asin pagkikilat at pagdaguldol. At ang ating paros na hali sa Norte Sirangan ay magiging moderato sagod sa makusog at ang kadagatan naman ay asahan nating katamtaman sagud sa makusog ang pag-alon. Bale po ang tigatayang agwat ng temperatura dito sa probinsya ng Albay, Manyang Aldao ay maabot ng 25 to 29 degrees Celsius at yun po sa ating forecast today, partly cloudy to cloudy. Bale yun po ang ating forecast for today. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Yan mga tugang nga detalyes kan mga barata ngunyan na Webes. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin Pag-asa. Ako po ang nagatud kan Bareta. Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Advance Happy New Year po sa indo kabos. And good morning palantabi kay amigong Alan Imperial kan DEO 1st District. Masunod na si Henry M. sa Hapot. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas ng kainin. Tuhod, siko, baywa,